Wunpawng mung ai shanglawt hpyen dap KIA matsat 3 dap ba, matsat 27 dap dung ginra, Ulangba ginwang, Dunghkung hkyet kaw February shata 17 ya shani, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt hkawm ai hpe, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 223, n-gun latsa grup yin lawm ai hpyen hpung ni gaw, Loi Jawm kaw nna, Padu za langai hte hpyen shamu shamawt shang chyinglau hkawm wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap gasat dat ai re lam chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 223 hpyen hpung ni gaw, lai wa sai January shata 10 ya jan kaw nna, KIA matsat 27 dap dung ginra, Nam Mak Zup, Kahtan Kawng hte, Kai Tik Lapran, Zau Bung, Ura Bum mare mayan hkan, Padu za langai hte lai lam ni htu waw nna shang chyinglau hkawm ai majaw, KIA hpyen hpung ni hte gasat poi masum mali lang byin ai lam chye lu ai. February 17 ya shani hta mung KIA matsat 3 dap ba, matsat 15 dap dung ginra, Wa Wang mare shinggan, Mawdaw lam kaba kaw KIA hte Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 301, 437 ni gasat poi byin ai lam nga ai rai nna, gasat poi byin ai ten Myen hpyen gumshem dap ni gap dat ai laknak kaba si hkrat kapaw nna, mung mare masha marai langai hkra gala hkrum ai lam nga ai sha n-ga, ginra mung mare masha ni mung, grit tsang ai majaw, nmuk mare de hprawng koi yem mat ai lam nga ai hpe mung chye lu ai.